True that every old or new thing has been done better by some people than by others. And individuals differ enormously in their ability to do each of the things that need to be done in our world. Individuals differ also in those particular things that each can do well. Some are scholars who study and interpret what others do. Some people do things, some make things, some put ideas into practice and they make them work. And those who are leaders in one field will probably be followers in another. For no one is an expert at everything. So it is with children in school. Understand? That means that what am I good at? Don't you dare to tell me that I am good at English. Probably compared to what you got. And I am better at that field. But what am I much better than you guys? What am I really good at? Better than? Much better at, than you guys. Leathercraft? 가죽공예? You guys know, I'm sorry about shit about that. But I do. Because it took me a year to be good at this. I'm not saying I'm the expert. But this world and this society operates by those who are expertise in one field. And their fields, actually. Okay? Who is a plumber? What is a plumber? Plumber is a person who fixes pipes and the sinks and boilers, okay, in your house. Plumbers are 배관공s, right? Their expertise is fixing pipes and then water systems and the boiler systems, all right? But are plumbers good at other fields? Like a cooking or teaching English, which I do. They're not. Do you understand? This whole world is run by those who are expertise in their fields. All right? So it is also true that every old or new things has been done better by some people. Like some people mean 특별한 사람 than other. 그냥 일반적인 타인이 아니라 뭔가 특별한 사람들에 의해서 더 잘 행해져 왔다. 새 것이든 오래된 것이든. Individual, 개인들은 엄청나게 다르다. 그들의 능력 면에서. 그렇죠? 그러한 일들에 각각 하는 데 있어서. 근데 그 일들은 되어질 필요가 있어. 우리 세상에서. 개인들은 또한 그러한 특정한 일들에 대해서 꽤 다르다. 그렇죠? 오케이? 그래서 각자가 잘하는 것에 있어서 다른 거죠. 이 세상은 뭔가 그 분야에 특이하게 잘하는 사람들에 의해서 이루어지지. 자동차를 만드는 사람들은 자동차 만드는 행위를 자기가 잘하니까 하는 거야. 그러니까 우리는 못해. 우리는 그 면에서 우리는 그냥 일반적인 others가 되고 그 자동차 제조에 직접 참여하는 사람들은 some people이 되는 거지. 근데 그 사람들은 그런 능력이 있으니까. 그래서 이런 individual, 각 개인들은 달라. 그런 특정한 일을 함에 있어서. 근데 그 특정 일은 그 각 개인들이 매우 잘하는 일들인 거지. 어떤 사람들은 학자야. 연구를 해. 그리고 다른 사람이 하는 것을 해석하기도 해. 어떤 사람들은 어떤 행위를 해. 어떤 사람들은 만들기도 해. 어떤 사람들은 그들이 생각했던 바를 실천에 옮기기도 해. 또 그것들을 실제로 작동하도록 만들기도 하지. 한 분야의 리더인 사람들은 항상 다른 분야의 추종자가 되기도 해. 선생님은 영어를 좀 잘할지 모르지만 선생님은 수학은 젬병이지. Do you understand? 네, 알죠.
No one is an expert. 그 어떤 사람도 전문가가 될 수는 없어. 모든 것에. 맞죠? 그러면 우리 이 세상은 그 특정 분야에 특이하게 잘하는 사람들이 모여서 이루어지는 세상이 되는 거죠. 맞죠? 이 사람은 이것만 잘해도 되는 거고. 그건 자기는 뭘 못해. 다른 건 못하잖아. 근데 그 다른 거는 또 그 다른 분야에 잘하는 사람이 또 해줄 거잖아. 경찰관은 경찰관대로. 그러니까 각자는 각자의 잘하는 분야를 하기만 하면 그것이 모여서 하나의 통합된 사회가 운영이 되고 이루어지는 거지. 무슨 말이겠죠? 그러면 여기도 답이 뭐야? 유출할 때. 이게 참 웃긴 게, 이 탭스 리딩이 좀 고차원적이다 보니까 답이 아닌 걸 제껴하고 남은 거 봐도 이게 꼭 그런 거라는 게 의문점이 생기기도 해. 자, 전문가는 likely to 알죠? 혹시 몰랐다면 꼭 기억하세요. 뭐뭐 할 가능성이 있다라는 뜻이에요. 전문가들은 뭐야? 다양한 영역에 관심이 있을 가능성이 있다. 전문가는 다양한 영역에 관심이 있나요? 지 하는 것만 관심 있나요? 지 하는 일만 관심 있지. 그러면 그 얘기가 위에서 우리가 했던 것과 전혀 반대로 가기 때문에 이건 맞지 않아요. 맞습니까? 네. 오케이. 그럼 두 번째, 어렵다. 한 학생이 모든 과목을 다 잘하는데 맞죠? 이제 마지막에 뭐라고 그래요? 그래서 it is with 그 기억합니까? 땡땡의 경우도 마찬가지다. 땡땡의겠죠. 의 경우도 마찬가지다. 땡땡의 경우도 마찬가지다. 알겠나? 모든 경우도 마찬가지래. 학교에 다니는 학생도 그러하다. 그럼 무슨 말이에요? 한 과목을 잘할 수도 있고 두세 과목을 잘할 수 있지만 전부 다른 건 어렵다. 와. 한 학생이 모든 과목을 다 잘하는 건 어렵다. 답을 비죠. Do you concur? 동의해요? I do. 두 사람 다 매우 훌륭한 겁니다. 그리고 답은 B인 거죠. 어떤 답을 선택했어요? C요. 각 개인들이라는 것은 여기서 말하는 individual을 뭐를 의미해? 해당 분야의 특정 분야에 잘하는 게 있는 사람. 맞지? 그게 individual로 나오잖아. 각 개인들은 가지고 있는 능력의 차이는 영향을 받아. 환경이나 교육에 따라. 그러니까 그 개인이 그 능력이 좋고 나쁨이 되려면 그가 속한 환경이나 그가 받은 교육에 따라 영향을 받아서 어떻게 될 수 있다. 그거는 아니죠. 지금 뭐야? 한 놈이 다 잘할 수 없다. 그걸 얘기하는 겁니다. 자, 한번 같이 읽어보도록 할게요. 시작. Conventional wisdom has held that the moderate or non-vigorous exercise can result in healthier and presumable longer life. A recent Berlin University study, however, brings this conventional wisdom into question. Really, it concluded that only vigorous exercise results in longevity. Hallelujah! That's what I do, right? And these conclusions appear to conflict with this recommendation of the Centers of Disease Control, or CDC, right? Prevention, like American agency which is charged of controlling, spreading or outbreak of contagious disease, all right? And international and panel of sports medicine. Berlin study followed a sample of 17,000 men. Really? 17,000 men. And for a period of more than 20 years. Wow, trustworthy. The purpose of the study was to determine which activities actually led to long life, like longevity, 장수, among the men. It found that the men who expended 1,500 calories or more per week in vigorous activity had a 25 lower death rates than those who expended less than 1,500 calories per week. Okay? So 고강도 훈련이 장수를 보장한다 이 말이죠. 맞나요? 자 보세요. convention은 뜻이 뭡니까?
전통적인 지혜가 아니고 전통적인 지식이니까 우리 흔히 말하는 common knowledge. What is a common knowledge? I say 상, you say 식, 상, 시. 상. What kind of English class is it? 그러니까 전통적으로 우리가 알고 있던 상식은 health가 뭡니까? 유지하다, 한마디로 우리에게 그렇게 시사하다, suggest하단 말이죠. 암시하고 있어. 뭘 암시해요? moderate 뜻이 뭐죠? moderate. 조금 적당한, 과하지 않는 moderate. 그렇죠? or non-vigorous 뭡니까? vigorous가 활기차는 말이잖아요. 별로 활기차지 않은 운동. For instance, walking, or yoga, stretching. All of which I do hate. I don't like them at all. 걔네들이 result in 수능에도 많이 나죠. 뭐뭐의 결과를 낳다. 오케이? 그러는 거야. 더 건강하고 presumably만 아마도 왜 아마도야? 우리가 세상에는 100% 확신할 수 있는 게 있나요? 없죠. 단 하나밖에. I'm sorry. I can't do it. Okay? Any religious comment cannot be inserted into my online lectures. Okay. Anyway, presumably longer life. 아까 제가 말했던 longevity. What is a longevity? Several by longevity. longevity. 장수. longevity. 최근에 베를린 대학의 연구가 그러나 이러한 전통적 상식, 전통적 생각에 대해서 의문을 제기했다. 이것이 결론을 지어버렸어. 오직이라는 게 참 영어는 힘들어요. 웬만한 영어는요, 잘 only 안 써요. only의 비슷하게 뭐였니? me, early, solely 전부 다 유일한 오직이라는 말입니다. 오직 어떤 운동만이 오직 이런 활기찬 운동만이 result 뭐죠? longevity 나오네요. 장수의 결과를 낳는다. 이러한 결과는 보여줘. 어떻게 보여줘? 충돌하는 거죠. 상충하는 거야. 뭐와? 추천한 거야. 어떤 추천? 미국 질병 예방센터 CDC라든지, 그렇죠? 그 다음에 뭐야? 국제 스포츠 의학 패널 이런 공신력 있는 단체에서 하는 그 추천과는 배치되죠. 그렇죠? 베를린 연구가 17,000명의 연구를 아마 그 팔로업 연구를 한 거, 팔로업 20년 동안. 이 정도 믿어야죠. 이 연구의 목적은 뭐였어? 결심하고 결정해보는 거였어. 도대체 어떤 활동들이 실제로 장수로 이어졌는지, 남성들 사이에서. 이것이 발견한 사실은 뭡니까? 1,500 칼로리를 매주 아주 활동적으로 하는 이 사람들이 일주일당 똑같은 1,500 칼로리보다 덜하는 사람이, 그렇죠? 1,500보다 덜하는 사람보다 25%의 사망률이 낮았다는 거. 결국은 뭐야? 이 vigorous, 활동적인 운동하는 사람이 그렇지 않는 사람에 비해서 더 오래 살 가능성이 많다라는 거죠. 그게 이제 요약인데. 자, 본인이 선택한 답을 말씀해 주세요. A 했어요. 맞잖아, 답이. B. 깜짝이야. 적당한 운동이 장수를 낳았다. 아니죠. 반대까지는 아니지만 vigorous 해야 되죠. 자, 갑시다. 자, 읽어볼까요? Salmon have fascinating method of locating the entrance to their home stream while swimming up a river. Professor A.D. Master, an American biologist, tells us that the fish recognize their home waters by smell alone. This he proved by stuffing the nose of some fish, and after this, they completely lost their ability to detect their home water.
It seems that each individual stream or a portion of the stream has its own individual smell, like distinctive smell, that's which is derived from its own unique grouping of the plants in the stream. Wow. What does that mean? When your nose are stuffed, what's not possible? You cannot possibly smell. But the salmon, 연어, they navigate. What does that mean, navigate? 길을 찾다. By depending on their sense of smell. Am I right? 후각으로 연어는 길을 찾는다잖아. 그래서 자기 고향 어디 강까지 역으로 해서 수행해서 오죠. 근데 그거 가려면 뭐 했어야 돼? 코가 중요해. 근데 코를 막아봤다 이 과학자가 이 프로페서 A.D. 마스터 약간 학대를 했네요. 연어 학대. 해가지고 보니까 얘네들 어떻게 해? Where am I? I'm lost. I am completely disoriented. 방향을 잃은 걸 disoriented거든요. I got no purpose. Just like many Christians or non-Christians, right? I don't know where to go because my nose are stuffed. 내 콧구멍이 막혔기 때문에. 그래서 자기 고향, 자기가 태어났던 곳을 못 찾는다는 거죠. 그렇죠? 왜 그러냐면 얘네들은 그 물이 가지고 있는 특별한 개별 그 강이나 또 그 강의 일부가 가지고 있는 그것만의 개별 냄새가 있대요. 여러분, derive 뜻이 뭡니까? 파생하다는 뜻이거든요. derive A from B. B로부터 A를 파생시키다 이런 말이에요. 알겠죠? 그러니까 B로부터 A를 끄집어내는 거예요. 아시겠어요? 그래서 이 냄새는 어디부터 온 겁니까? 이것만의 독특한 식물의 그 집단, 그 시냇물이라든지 그 강이나 거기서 서식하는 그 식물들의 독특한 향에서 유발되어 있는 강물 냄새인 거야. 그거를 쫓아서 오는데 콧구멍을 막아놨으니 얘네들이 왜냐하면 그 강물에서 흐르던 물이 어디로 가요? 바다로 가겠죠. 그 미세한 subtle한 cues를 subtle cues 뭐야? 미묘한 단서를 찾는 거야. 와. 아무튼 자 여기서 보면 summarize를 잘한 게 뭐야? 자 어떤 답을 선택했죠? 본인의 답은 재미있게 오답을 말씀해 주세요. 각의 이 강 또는 시내는 이것만의 개별의 냄새가 있다가 부분적으로 언급은 되지. 그것이 사실은 기본적으로 왜 후각이 상실되어 있는 연어가 지 고향을 못 찾는 이유기도 해. 왜냐하면 그걸 찾아야 그 냄새를 찾고 그 냄새를 단서로 해서 자기 고향 강으로 돌아가는데 그게 안 된다는 거 맞아. 그건 일부 언급이 돼 있어. 그러나 그거는 요약을 한 게 아니야. 전체 요약하는 게 아니죠. 전체 요약 어떻게 해요? 일단 요약하려면 뭐 넣어야 돼? 키워드인 연어가 돼야 될 거 아니야. 연어는 뭐야? 고향을 가는 고향 그 강의 시냇물의 입구를 찾는다. 후각으로. 그렇죠? 이거죠. 근데 왜 못 찾아? 코가 막혀서. 그래서 코를 막아보니까 얘네들이 못 찾더라. 그래서 후각이 고향을 찾는데 가장 중요한 부분이구나. 그게 다 B겠죠. 이게 C가 없지는 않지. 하지만 C는 뭐 때문에? B를 말하기 위한 실험으로서 그렇죠. 그 근거를 얘기한 거죠. 나름대로 supporting detail이지 그거는 메인 아이디어는 아닙니다. 그 다음 틀린 거. What is the essence of law? On the one hand, it takes away from private citizens the right of revenge. That is true, right? Like your father got killed by this man. That you want revenge for your father. Do you want to kill the man, the killer, all by yourself? But it is against the law. You are prohibited from doing such a criminal activity. Why? Who's in charge of punishing that
bad guy, the government, or the constitution law. Okay, go ahead. Which it confer upon the government. Okay? If a man steals your money, you must not steal it back or thrash him like whoosh, or shoot him. You must establish the facts before a neutral tribunal, which indicts upon him such punishment as has seemed such just to the disinterested legislators. On the other hand, when two men have a dispute, the law provides a machinery for settling it, again on a principle laid down in the advance by neutral. What is a neutral? The person who can see both sides unbiasedly. What is unbiased? Unbiased. Yes. Unbiased. What is unbiased? mean 치우치지 않는. 그렇죠? 자, 일단 지금 법의 그 핵심이 뭔지는 말해주겠죠. 법이 뭔가? 법의 정수. 법의 정수가 뭐예요? 한 측면으로 볼 때는 법은 뭐예요? 빼앗아가 버려요. 개별, 개인, 시민으로부터 어떤 권리? 복수를 할 권리. 그렇죠? 그래서 그 복수를 쓰냐 아까 뭐라고 그랬어? 누가 그걸 대신해줘? 법은 누가 제정해? 정부는 입법을 하는 건 아니지만 입법 제한을 하죠. 그래서 이게 뭐 입법부라고 영어로 나와요. L로 시작되는데 자 누가 찾아볼까? 여기죠. legislator 입법부입니다. 그 confer는요 수여하다는 뜻입니다. 자 수여하다는 무슨 말입니까? 주다 말이죠. 그렇죠? 법이 뭐야? 정부에게 그거를 주죠. 뭘 줘? 무슨 권리? 복수할 권리는 법이 정부가 하는 거죠. 그래서 거기 있는 그 DOJ 영어 많이 나오잖아. DOJ 등에 그 교도소에 보면 다 등에 DOJ 적혀 있잖아. 교도소 옷에 DOJ 뭐 주황색도 있고 주황색 같은 경우는 약간 무슨 범이고 강력계 범인데 미국 같은 경우 DOJ Department of Justice 미 법무부 그렇죠? 그 justice를 행하는 건 정부잖아요. 만약 한 사람이 돈을 훔쳐 네가 그걸 다시 훔친 걸 다시 뺏을 수는 없어. 또 뭐 스트라이치가 뭐 채찍질하는 거 치는 거죠. 때리거나 그걸 총으로 쏴 죽일 수는 없어요. 여러분들은 반드시 어떠한 사실을 확립해야 돼. 그렇죠? 말하기 전에 a neutral tribunal. 그러니까 우리가 그 법원에 왜 가? 법원의 판사가 하는 일은 뭡니까? 그 사람들 우리에게 어떤 걸 해줘요? 판결하기 전에 어떤 위치에서 판결해? 미국은 이상한 좀 우리나라 다른 게 이겠죠. jury가 뭐야? jury. 그렇죠. 배심원제도 그렇죠. 배심원은 뭐 어떻게 해? 항상. 그럼 판사가 하는 역할은 뭐야? 미국은. 미국은 판사, 우리나라는 형량을 누가 결정해요? 판사죠. 예. 그러면 그거를 형량에 대한 구형은 검사가 하죠. 뭐 몇 년형 구형하고 형을 구합니다. 근데 하지만 그 형을 형을 이제 선언하는 거는 판사가 하죠. 미국은 주어리가 하는 일이 뭡니까 그러면? 배심원들이 하는 게 guilty, not guilty만 얘기해요. 유무죄만 결정해요. 그럼 판사는 유무죄 결정을 안 하는 거야. 그것을 인용을 해 그냥 참고를 한단 말이에요. 근데 그거를 번복하는 경우가 없어. 그러면 판사는 뭘 해? 형량을 정합니다. 주얼리는 뭐 하지 못해 형량을 정하지 못하죠. 이게 미국과 우리나라의 좀 큰 차이가 나죠. 그러면 여기서 말하는 게 뭐냐면 트리뷰널 하면 선생님이 아까 말했던 판사가 있는 곳이 어디야? 법원이에요. 이게 로우 하우스, 코트죠, 코트.
법원이죠. courthouse. courthouse는 뭐 왕이 하는 뭐죠? 우리나라로 치면 어디죠? 하여튼 왕이 집무하는 곳인데, 하여튼 트리뷰널은 이렇게 법원입니다. 그렇죠? 그렇죠? 그다음에 그래서 그러한 이 퍼니시먼트, 뭐 어떤 퍼니시먼트 이렇게 하는 거잖아. 뭐 이 사람이 이렇게 사람이 해서는 안 되죠. 그럼 자기가 개인적인 복수를 해서 그렇게 사람을 죽이거나 다치게 해서는 안 되는데, 그런 퍼니시먼트 누가 해? 법원이 하는 거죠. 그렇죠? 그에게 법원이 가는 겁니다. 그렇죠? 인다이트 같은 경우는 기소하다, 뭐 고소하다 이런 말이죠. 그래서 그러면 그 다른 면을 보면 그 두 남자가 디스퓨트, 논쟁이죠. 논쟁을 할 경우에 법은 뭐합니까? 그 범죄를 그 논쟁을 세틀하면 진정하다, 진정시키다 또는 합의보다 아닌 말이죠. 그러한 이 머신은 기계가 아니고요. mean이 뭐야? means 수단을 제공한단 말이죠. 그렇죠? 역시 이것도 뭐야? 아까 말한 neutral, 중립적 입장을 가진 누군가, 아까 판사와 이런 사람들을 미리 그 사람들 사이에서 그 레이다는 놓여진, 그렇죠? 이렇게 그들 사이에 존재하는 두어진 그런 뭐를 기반으로, 그 원칙을 기반으로, 그러니까 중립의 누군가가 가지고 양쪽 측면을 나들어보고 디스퓨트가 어디가 옳고 그름을 따져보는 것은 역시 법이 하는 책임. 그렇죠? 법의 체계는 결국 그런 거다. 직접 네가 뭐 옛날에 아울러라고 했거든. 아울러. 무법자 알죠? 옛날에 미국 서부 시대는 지가 개인적인 복수 가능했잖아. 총 들고. 지금도 마찬가지 그런 게 있긴 하죠. 미국 같은 경우는. 하지만 법의 근원이, 법의 원래는 정서가 뭐다? 대리 정치죠. 대리. 개인이 그 개인의 복수를 하지 못하도록 하는 거죠. 누가 하는 거야? 법원이라는 중립적 입장을 가진 누군가가 그 일을 하게 한다. 정부와 함께. 알겠지? 그러면 여기서 말하는 이 글의 전체적인 요지는 바로 정부가 그 법이 가지고 있는 기본적인 그 정수가 뭐다? 우리 개인이, 일반 국민이 저가 복수나든지 그런 법을 집행하지 못하도록 하는 거죠. 답은 이거죠. 법의 본질, principle 또는 아까 essence. 네가 고른 답이 뭐죠? 이게 후보답이긴 해야겠지. 이게 정답이라면 후보답이긴 해. 법과 그 징벌, 그러니까 법과 그 법에 따른 징벌에 대한 종류가 막 나열되는데 그런 얘기는 지금 나와요. 이게 더 타이틀로는 맞죠. 더 큰 얘기를 다루고 있으니까. 그다음 32번 봅시다. 소리 내면 다시 읽어볼까? 시작. A major cause of the present forest destruction is the worldwide demand for wood. In industrialized countries, people are using more and more wood for paper, furniture, and houses. There's not enough wood in these countries to satisfy the demand. Wood companies, therefore, have begun taking wood from the forests of Asia, Africa, South America, even Siberia. There is nothing new about the people cutting down the trees. It's like this kind of facts has been around us for long. And in ancient times, Greeks and Italy and Great Britain were covered with the forest. Over the century, those forests were gradually cut back until now almost nothing left. Today, however, trees are being cut down far more rapidly. Each year, about 2 million acres of forest are cut down. That is more than equal to the area of the whole Great Britain. Holy moly. This is very obvious, right? People, human race, has exploit woods. What's exploit? Somebody exploit. 착취하다, 남용하다 이런 말이죠. 나무를 계속 써왔어. 그렇죠? 그러니까 지금 최근의 숲
파괴의 주 원인은 그 목재에 대한 전 세계적인 수요 때문이다. 산업화된 국가들은 지금 어떻게 점점 더 많은 나무를 종이, 가구, 건축 제조로 쓰고 있죠. 그래서 남은 게 없어. 이런 나라들. 충분한 나무가 없어. 뭘 할 만큼 그들의 수요를 충족시키면 satisfy가 충족시키다니까. 충족시킬 만큼 이러한 국가들에 남아있는 즉 선진국에 남아있는 이러한 충분한 목재가 없단 말이지. 그래서 목재 회사 목재를 다른 말로 뭐랍니까? lumber, timber. 보통 timber라고 그러죠. Canadian timber. 여러분 lumberjack이 누군지 알아요? lumberjack. 맞아요. 들어봤네. 폴 버년이라고. 폴 버년. 미국이 저런 모양이 된 건 폴 버년과 그 폴 버년의 황소가 서로 몸싸움 해가지고 로키 산맥이 생기고 미국의 5대 연안 있죠. 나이아가라 폭 그게 생기고 미국의 그 사막이 생기고 캘리포니아가 생긴 게 그 폴 버년이라는 럼버잭. 그러니까 나무꾼이 중간에 만났던 그 황소와의 몸싸움에서 생긴 게 미국 대륙의 그 지형이랍니다. 그게 그 톨테일즈라고 말도 안 되는 그 보통 톨테일즈가 믿기 어려운 이야기를 톨테일즈라고 하거든요. 키 큰 이야기. 그래서 럼버잭 그때 나와요. 아무튼 그래서 timber와 lumber 이런 뜻이 있습니다. 자, 그래서 미국에 있는 무슨 회사에 들어가 벌목 회사들이 이제는 어떻게 미국에서 미국 가지고는 안 되는 것 같아요. 아시아 특히 보르네오 알죠? 인도네시아 보르네오 섬 자카르타 거기가 나무가 많잖아요. 그 다음에 우리나라는 아닙니다. 세계에서 제2위로 2등으로 우리나라가 유명한 게 뭐더라? 산림이 많은데 산업화된 나라 중에서 산림이 제일 많은 게 우리나라가 2등이에요. 1등이 어딜까요? 캐나다. 근데 캐나다는 아직도 많죠. 우리나라가 그런 산림이 그렇게 그렇죠? 그래서 심지어 남아메리카에서 그 다음에 시베리아에서 오는 거야. 그래서 뭔가 이렇게 하는 거는 나무를 막 벌목하는 것은 우리 인간들이 그랬던 것은 별반 새로운 일이 전혀 아니야. 고대 시대를 한번 거슬러 올라가면 그리스, 이탈리아, 영국도 숲으로 꽉 차 있었어. 그런데 수세기 흘러 이러한 숲들은 gradually는 점차적으로 다 잘려 나갑니다. 뭐 할 때까지 지금은 거의 남은 게 없죠. 민둥산이 되어버렸습니다. 오늘날 그러나 나무들은 훨씬 더 far가 비교급 강조 수식 알죠? 더 빠르게 하는데 훨씬 더 빨리 지금 잘려 나가고 있는 중이다. 매년 약 200만 에이커에 달하는 숲이 지금 사라지고 있어. 그것은 어떻게? 영국 전체의 지역보다 더 많은 거야. 그러니까 매년 영국이라는 나라 전체만큼 숲이 사라지고 있는 거야. 대단하죠. 바로 숲 파괴의 원인들. 근데 이거 뭐야? 제목이 D 몰랐어. 아닌가요? 네. D는 뭐야? 산업화된 나라에서 목재가 가지는 중요성. 할렐루야.